Já, verið hjartalega velkomin í vikuna með mér. Hér hefur við góða gesti. Við höfum hér rappara, leikara og pólitíkus. Jæja, góðu gesti, segjum mér svona, hvað bar svona hæst í vikunni hjá ykkur? Já, ég var að semja nýjum lög varðandi. Já, nógum það, þetta er ekki, þetta er ekki skemmtilegt. Heyrðu, jæja, við erum komin með nýja gest í set og hann er mikilvægandi, þannig að ég ætla að snúa baki í ykkur núna. Issus. Jæja, þú ert alltaf svo frábært. Já, ég veit það sko. Já, heyrðu, segðu mér aðeins frá upprunaðinum og hvernig var fyrstu öðri að stjórna Nóri? Ég var bara svo frábæður og magnaðar karakter, ég bara tók yfir allt, ég alveg bakkað saman uppbyrni og ég var búin að leggja allt undir mig og lagði ég niður nokkra skatta til að fá smá peningin. Síðan flúðu nokkrir hérna til Íslands og eitthvað, þeir eru bara svartir sauðar þeir en það skiptir engu. Já, já. Það var ekki bara stökkva á þetta, skiljum við. Já, alveg rétt. Þeir segðu meira frá þessum ómerkilega auðbyrni. Nú. Eru það alveg, segðu mér svona, hvað er svona næsta stemmi? Ég reyndi að safna miklu mönnum í lið mitt eins og hann kveldur, en það bara, það tókst ekki, hann var ekki að nenna því. Ég minn, vestu bæringar, þau myndir aldrei bella á þetta. Og Ölvir, frábært skáld, bara látaði þetta, hann er magnaður. Hann kom til mín og hann lét mig vita að einhverjur sinans kvöldum sem myndi kom í liðið, sem hann var bara frábært. Og hann hafði rétt fyrir sér, hann Þórólfur, sem er líka alveg frábær gæi, alveg topp næði sem áhengi, mannaæmstur og gerfilegastur, hann kom í liðið mitt, svo ég gaf honum vandilega smá land og þannig, og smá embætti og ég var bara man rich á skattunum hans. Trúðu mér. Heyrðu, núna ætlum við að skipta okkur yfir í allt annað og að skoða hvað hún Berglind Festival hefur alltaf eitthvað að flippast. Þetta er vel, hér höfum við að Skallagrím, Þór Kveldúlf og Skallagrímur. Hvað segir um hann Harald, konar? Það er alltaf lú*** sökkar maður, við þetta nepp í hár maður. Já, henni er alltaf jafnli. Hvað var skemmtilegt hjá okkur? Allt til þín. Já, og skiptum okkur eftir að vináttinni. Hver annar en Ölvir er svona frábær og fullkominn eins og þú? Nei, jók. Jú. Og einn annar gæðin sem kemur til huga er Þórólfur sem nefndi á hann en reyndar þess kom til huga. Hann er lengur það frá komið ljós. Hann var að stela öllum sköttunum mínum, hann hildir í þessi henni letið mig vita og svo var hann bara eitthvað ræna á röflaðurinn að hann fór í lið með einhverjum finnakonungi, einhverjum eitthvað þannig bull og hann var bara að reyna að gera þetta lundsáttur, hann var að reyna að drepa, að reyna að kveikja í húsinu mér var í einu sinni að það var hildir í þessi henni að segja með það. Þannig ég hef vantilega að koma að hann með, hann kom til mín og ég sagði við hann að hann ætti að landa, koma hann í hirðið mitt, svo hann er ekkert lengur að stela sköttunum mínum og vorum að embættinu. En svo neitaði það og það var bara nótilegs að sannfæra mig að hann var í raun og veru að áætla að drepa mig. Þannig ég kom hann að mæta honum á einu orustu og hann reyndi að gera ykkur ára svona að reyndi að drepa mig eitthvað en það bara gekk ekkert. Hann gíska hvað? Hann gekk 3 fótum til skamms. Svo ég bara stökk hann upp og ég BÚM! Beint í hjarta á honum, drama strax. En síðan einhverjum vikum seinna þá dóu 2 félagar mínir sigtir ykkur hollubarður. Pabans Þórólf. Hann bróður að strápa þá. Og nú eru þeir á Íslandi. Þeir eru ná þeim. Ok? Já, gott fólk, þar höfum við þá. Vikan með Gísla Martini.
Haraldur, takk kærlega fyrir komuna og já, og hérna takk fyrir komuna, verið bless.